Iya, pengantin. Ke depan, Amang. Iya. Olo. Iya. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Raja nami, raja ni hahadoli. Tangkas do hujalo hami jambar juhut nangkaning sian raja ni amangborunta. Jala nga tangkas hita martutur, hami marga Siregar, laho mandapothon hamu hahadoli nami, raja i Simarmata. Dison hami jongjong, godang do hujalo hami tuhor ni borunta. I ma sinamot na godang i. Tangkas do dihatahon raja ni amangborunta nangkaning raja i Malau. Tung mansai godang. Molo pe tung pe songon on na boi tarboan nami, toho ma tutu di partingkian on, naung gabe sisada boru hita. Adong do hata ni situatua na mandok, hot pe jabu i hot do margulanggulang. Sian dia pe bere i mangalap boru, tong hot do i boru ni tulang. Emma tutu. Di siala ni i do nang ro ma hami mandapothon hamu. Naung tanda hita sisada boru di apala partingkian on. Hami ma tong i ma na manamuhon borunta di apala partingkian on. Molo tung pe di jolomuna na gabe boru Regar on, pos do roha nami tu angka tingki na naeng ro. Molo hami di jolo, hamu di pudi. Molo hamu di jolo, hami ma tong di pudi. Emma tutu. Asa dohonon nami ma marhitehite sinamot na godang on na hujalo hami on. Asa sititik ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Molo pe tung songon on raja ni hahadoli na boi tarpasahat nami, Tuhan Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Baen ma amang parmusik, asa hupasahat hami sinamot na godang on. Santabi ma amang, amang raja bolon, santabi ma inang, inang soripada, santabi di hamuna, otang dongan sahuta. Iya. Na ro tu pesta horas. Horas. Pasahat hami ma tu raja i. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Na parjolo sahali tama do hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa, di siala asi, holong dohot holongna sahat tu partingkian on, hot dope hita di hita na marhula bolu dilehon hahipason jala mardongan di bagasan dame. Emma tutu. Jadi di hamu dongan parhundul nami, toho ma hamu anak ni raja, sian na sogot parnangkok ni mata ni ari, dipasahat hamu do tu hami, i ma hami haha ni parhundulmuna, tanggotanggo na bolon jambar juhut. Emma tutu. Jala nuaeng pe ro do hamu mandapothon hami. On ma hami haha parhundulmuna. Dipasahat hamu do songon na pinaboamuna tu hami di haha parhundulmuna, alana godang do ijalo hamu sinamot ni borunta sian raja ni amangborunta. Nuaeng pe sinamot ni borunta i nunga be tong ipardua hamu tu hami. Toho ma tong i songon dok ni situatua, hot pe inda jabu i, hot do margulanggulang. Manang sian dia pe boru i dialap bere, sai hot do tong i boru ni tulang. Emma tutu. Di hamu dongan parhundul nami. Gabe amang. Nunga be tong ijalo hami sinamot borunta i na godanggodang i. Asa dohonon nami ma tu hamu dongan parhundul nami songon dok ni situatua. Gambas do inda gulamo, ibaen ma i tu salesalean. Horas ma tong hami di haha parhundulmuna na manjalo. Lam tu ganda gabena ma hamu di anggi parhundul nami singkap na mangalean. Emma tutu. Di anggi di parhundul nami. Gabe. Di ari na uli di bulan na denggan on, marpadan ma hita tutu. I ma bere nami na nunga helamuna, borumuna na nunga sisada boru hita. Emma tutu. Molo adong pe tu joloan ni ari on, di hita di angka ulaon, ulaon na masa, ulaon las ni roha nang songon i, di angka ulaon na asing-asing. Molo hami ma tong di jolomuna, hami, hamu ma tong di pudimuna, Emma tutu. Pudi nami. Molo hamu ma tong di jolo nami, hami ma tong di pudimuna. Jadi adong do hata na tuatua na mandok, bulung ni na martampuk do inna bulung si na marlasuna. Nunga be antong ijalo hami dison tintin marangkup, pasahaton nami ma antong pasupasuna. Emma tutu, pajolo inang. Iya. Na parjolo dipasahat hami hata nami tu nasiam mangkela nami. I lobi ma nasiam, i lobi mangkela. I lobi nasiam. Dohot namboru nami i jolo. Geser sedikit, Mang, biar muat mertuamu itu. Oke. Hubani nasiam mangkela nami pakon iboto nami. Taridah do tongon malas ni uhur nami, on ma hanami tondong nasiam Simarmata. Banggal tumang do ibaen nasiam sangap nami bani horja malas ni uhur ni panagolan nami on. Na ija nangkan tongon mangkela boto. Domma tongon dipatugah nasiam, on ma hanami tondong nasiam Simarmata, hubani hulahula nasiam na baru marga Siregar. Hanami ma tongon hasoman ni parhundul ni sadia. Sonai hubani nasiam, tarlobi di hamu na dua hasuhuton. Nunga be antong dipatudu hamu balga ni rohamuna jala nunga dipasahat hami. Nunga dipasahat hamu tu hami. Antong marhitehon ni di angka pabahenanmuna na dua hasuhuton. Pinta ni tamiang nami, dohonon nami ma tu hamu na dua hasuhuton. Songon hata ni situatua, andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma i togutogu ni horbo. Horas saurmatua ma di hamu na dua hasuhuton, pairingiring anak, pairingiring boru, sahat ma hamu tu na marnini, sahat ma hamu tu na marnono. Emma tutu. Asa tubu nama simarhorahora di topi ni tapian. Sai tubu ma hot di hamu dor di angka las ni roha, jala tiur ma nang di hamu di angka na dua hasuhuton parsamotan. Emma tutu. Jadi, nuaeng pe pasahaton nami ma hata nami tu bere nami dohot boru nami. Di hamu na dua, parjolo ma pasahaton nami hata nami tu ho bere. Adong do hata na tuatua na mandok, dangka ni hau dulang pajomuran ni amak rere. Tung pe on boru Regar, sai hot do tongon boru ni tulang da bere. Iya. Jadi nang ho di boru, molo ro ho tu jabu nami, ndang boru Siregar ho di hami boru, alai boru Simarmata do hami do ho da boru da. Molo tu ari marsogot pe, laho maraonan, angka partigatiga do di angka amongmon. Molo jumpangmu marga Simarmata, jou hami amangmu da, boru da. Iya. Jadi nang songon i tu joloan ni ari on. Di parumatanggaonmuna, molo adong di angka parsoalan di hamu na dua, tu bere nami on, unang tor hatop-hatop ho boru marlojong mangadungadu tu amongmu marga Siregar. Parjolo ma ho ro tu amongmu na jonok, on ma amongmu hami Simarmata da boru da. Iya. Jadi ala na ro do sian huta abang nami, pasahat hami ma jo tu abang nami na ro sian huta. Pasahat ma otik. Yo, mauliate ma di hita saluhutna, mauliate nang di ampara. Gabe, hadoli, gabe. Jadi parjolo pasahat ma hatangku bani hela pakon bani boru. Hela, malas ma uhur nasiam, biar do mardalan ganup horjanta sadari on. Andohar ma saur matua nasiam, patogutogu pahompu, paihutihuthon, on ma halak lae on i lobe ni ari. Nah, begitu juga dengan boru, katanya yang selama ini udah sakit-sakit. Ya, sekarang si Rizal sudah berumah tangga, ke depannya semoga sehat-sehatlah orang boru. Walaupun nggak ada orang datang dari kampung Simarmata, ya, adanya kita di sini, adanya orang Bintan, adanya orang Bintan yang siap melaksanakan tugas sebagai tulang, sebagai hula-hula, sebagai hula-hula hamaranggi. Kaminya di sini semua, siapnya kami. Hori pe ndang boi ro halak huta, i padas parhuta do tonah ni uban nami haganupan. Itelepon sadia do au, padas tonah nami hubani lae nami da, bani iboto nami. Itelepon sadia do au nantoari. Sonai hage hubani kian, itelepon sadia do haganupan au. Jadi malas ma uhur nasiam, on ma hanami Simarmata. Jadi begitu juga dengan lae kami. Ya, selamatlah buat lae dan ito. Semoga jadi keluarga yang takut sama Tuhan. Dan buat ito, saya itomu di sini. Kalau ada masalah, ada apa-apa, langsung sama saya. Langsung sama saya dulu, jangan sama Siregar. Saya akan atasin. Ya, ito ya, boru Simarmata do ho ito da. Nah, jadi selamat ma tu hamuna, selamat ma tu keluarga Malau saluhutna. Mauliate ma. Ia, songon manambai hata sian dongan tubu nami, anggi nami, di hamu na dua bere nami dohot boru nami. I ma hamu di na laho mangulagu, di mangalugahon di parumatanggaonmuna, asa hot ma hamu, andalkan Tuhan da bere, boru da. Ia, molo niandalhon hamu Tuhan, dame ma rumah tanggamuna, jala tentram rumah tanggamuna da boru bere da. Emma tutu. Jadi, di hamu na dua bere nami dohot boru nami. Dison asa saur-saur ma di parumatanggaonmuna. Emma tutu. Sian hami tulangmuna Simarmata, pasahaton nami ma hata gabe hata horas di hamu bere nami dohot boru nami. Dapot ma dohonon nami songon didok ni situa-tua. I ginjang do i na arirang, di toru panggonggonan. Parsaripeonmuna marsoboin marsirang, tondimuna hot ma antong i marsigomgoman. Emma tutu. Tinampul ma inna bulung ni salak, tarihut ma i bulung ni singkoru. Sai tibu ma hamu paabing-abinganak, jala tibu ma hamu paompa-ompa boru. Emma tutu. Bona ni aek puli di dolok ni Sitabongan. Sai tubu ma di hamu bere nami dohot boru nami singkap na uli, luju-luju ma di parumatanggamuna di angka padamotan. Emma tutu. Jadi di hamu dongan parhundul nami, songon manimpuli hata sian hami, dohonon nami ma songon didok ni situa-tua. Asa napuran tano-tano marangging marsiranggonan. Tung pe simpul ulaon on badanta padao-dao, tondinta i hot ma marsigomgoman. Emma tutu hadoli. Sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean, sahat ma antong i tu rondang ni bulan. Nunga be antong sahat dijalo hami sian hami tulangmuna Simarmata, tintin marangkup. Sai leleng ma hita mangolu, sahat ma hita tu panggabean tu parhorasan, jala hot ma hita saluhutna tongtong diramoti Tuhan. Emma tutu. Songon i ma hata sian hami di dongan parhundulmuna Simarmata, nuaeng pe pasahaton nami tu hamu di anggi parhundul nami, las hamu ma na manjalo gondangta. Mauliate ma di hamu hadoli nami Raja Simarmata. Pintor marbagi dua ma, baribu on tu baribu on. Ida, santor ro hami. Naeng ro ma hami di na laho mandapothon hamu. I ma hula-hula ni raja ni amangboru nami. Antong amang paramusik, baen damang ma gondang na hombar tusi. Ida, siap hula-hula tai amang. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, ondang dongan sahuta. Na ro tu pesta uju di anak nami on. Nunga udur be hami dohot parboru on, mandapothon hamu tulang di pangolion, na naeng pasahathon tintin marangkup on, na ro tu jolomuna na liat na lolo. Bulung na martapung, bulung ni simarlasuna, dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasu-pasu. Ganda ni hau dula, bahen pancomburan di rere, sai hot do i boru ni tulang, boru ni Siamedia bere, sai hot do i boru ni tulang, boru ni Siamedia bere. Emma tutu da. Ya, boi ma hundul hita, hundul. Boi ma hundul hita. Hundul ma hita, hundul. Bulung na martapung, bulung ni simarlasuna, dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasu-pasu.